Poi, ci sono le vante A un'altra parte Questa c'è la città Tanto, questo mi serve, ma ne va Non ci sono fatti, ma ci sono Ma se c'è un'altra parte Non ci sono Cazzo Cazzo, cazzo, cazzo cazzo me li scigosa no cazzo me ne manca ok vai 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 sorry no vai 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 qua no già fa a piedi già fa a piedi ma per adesso è molle cazzo mi è andata fatta no oh oh ah ah aia va cazzo che cazzo ha messo qua il ramo cazzo è stato andato con la ruota ma anche angelo me l'ha detto ma anche io c'è una mia c'è un contagio ma anche quella c'è un contagio ma anche quella c'è un contagio e l'ultimo è un pezzo è un aglio e mi piace cazzo con 2 minuti c'è un cazzo ma non ti ho fatta ma non ti ho fatto cosa mi fa ma non mi ha fatto ma prima mia non ti ho fatto Sì, c'è un po' di più. Ciao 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 noi No Sì sì ci siamo Sì c'è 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 Sì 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 Sì, ci ricordi Sono ben piccato E' un po' ciboloso Buono giugno, dai Non è riuscita la catena, cacchio in questo ragazzo Aggiungiamo al massimo, mi sento tutto appoggiano, non parla Dai Aiuto Andiamo E poi non tornava indietro con anche il pedale perchè ci è incastrata sulla della reattoria, capito? E' del luglio a te il figlio Cazzo La bomba Cazzo mi ha fatto il vento Ma non lo frena di troppo, la cazzo mi ha preso tanto da giù Ehi, guarda là, ti frena Cazzo mi ha preso tanto da giù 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 cosa ha detto appendo la bici al chiodo ragazzi va bene ma mai la sella bassa ma la giuro si può tagliare la qua cazzo la ruota è diventata la strada liscia liscia i capei bianchi avevi tu si domani eccolo no cazzo la moto slitta cazzo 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 Tutto a posto, e niente, è in ordine, e chi sta la giubiliando eh, cazzo ma ci ha fatto una curva ragazzi, mi avevo detto questo, vai là, ma tu che hai fatto questa curva, mi devi entrare in controsterzo secondo me per entrare di bene, no, ma adesso c'è fabbricato pure l'altro, cazzo della scena mi è tutto, mi arriva nella fine anno, con la sala bassa, con la sala bassa, ando a un dialogo, ok alla testa, no, no yeeha ah Mauro, vogliamo infine, ah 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 e ah ah eh nah